Mon konmans avek foutbol. Pour en dezyenm lannen konsekitiv, lekip St Louis i dan final Lakoup Airtel. St Louis pe target ranport trwa tit sa sezon, e zot dir ki Lakoup Airtel i ava en pwen depar pour zot dan zot plan pour fini meyer lekip dan foutbol sa sezon isi Sesel. Dan final Sanmdi, St Louis pou zwenn lekip Northern Dynamo, e zot dir ki zot preparasyon pour sa final in al san okenn problenm. Final konpetisyon Lakoup Airtel an 2016. Lekip St Louis ti fas kont St Michel avek bi ranport en tit ki ti a'n petet sov zot sezon pour sa lannen. Me dan sa final, St Michel ti pli sanse. La St Michel i sorti venker dan sa final par 6 gol lo 5 lo penalti. 2017 ankor, St Louis i fer tre bon parkour pour ariv dan final sa menm konpetisyon. Zedi ti zot dernyen sesyon lantrennman avan sa gran final Sanmdi, e alors ti neseser en bon team talk avan al dan progranm pli serye. Kor, ki zot santi pour dir, ben nou, nou pe ganny en bon sezon so far, e nou pou al dan final kot mon krwar nou pe ekspekte. Nou pe look forward pour sa final, i annan bann zwer osi ki pa'n ganny sans zwe final, so nou pe look forward. E mon war ki la nou pe train la, nou get dan figir bann zwer, zot an sourir, savedir zot in pare pour sa game pour Sanmdi. Sa lannen nou'n recruit partou, lo kote management, zwer, sponsorship. So nou vreman, vreman anbisye pour sa final Sanmdi avek Dynamo. Carl Hall i pli gro labsans pour lekip St Louis dan sa final, me lefet ki zot in fer bokou recruitment sa sezon, zot merit annan en zwer ki pou kapab ranplas Carl Hall. Krwar sel lekip marye ki'n zwe tou le weekend se nou. Mon krwar bann zwer i on the run, so nou pa per nanryen la. An se moman, St Louis pe osi dan batay pour tit lig 2017, me fodre dir ki zot oponan Dynamo i enn ki tanzantan anmenn sirpriz pour bann swadizan lekip pli o nivo ki zot, e kot merite osi met retar zot oponan, sa lekip Dynamo i abitye fer li san pitye. Dynamo i en tim ki annan bokou rezistans, me selman mon krwar sa parkour ki St Louis in konmans lo la lannen, nou napa lenkyetid dan nanryen. Fodre dir ki tou dernyerman St Louis in ganny akonpannyen kot bann match avek zot gran lafoul siporter vreman vokal e pe ekspekte ki Sanmdi zot pou la osi pour donn sipor zot lekip. E bann zwer nou pe donn zot en good package pour sa final. So mon krwar latmosfer i vreman bon. E mon ekspekte sa voyaz, sa final la, me i a bezwen mont St Louis sa kou. I pou en zoli match, e mon demann tou siporter St Louis vini, vin donn nou sipor, akoz se zot menm ki donn nou sa kouraz pour nou kapab vin, pour nou ariv dan final la. Par kont, Northern Dynamo pe target son premye lakoup mazer sa sezon, la ki zot dan final konpetisyon Lakoup Airtel. Sa match pou zwe Sanmdi e oponan sa lekip Glacis i St Louis. Pandan sa dernyen 2 an, Northern Dynamo in kalifye de final knockout konsekitiv e sa lannen pour premye fwa zot pou zwe dan final konpetisyon Lakoup Airtel. Northern Dynamo i reste underdog parey labitid pour sa tournwa Lakoup Airtel e dan zot match final Sanmdi, zot oponan i byensir lekip ki tre anform dan lig, St Louis. Me bann zwer Dynamo i reste konfidan ki tou i posib pour zot ranport en premye tit mazer. Dynamo en gro, in pare. Nou'n train serye pour sa semenn, pour sa 2 semenn ki nou'n gannyen pour sa final. E nou krwar Dynamo in pare pour en gro final koumsa, pour sa Lakoup Airtel. Sertennman, in dir, in vreman dir, akoz nou konnen nou oponan i for dan tou departman, e St Louis pou vreman tough pour sa final ki la, akoz St Louis i premye be lo latab lig, e St Louis in montre ki sa en kou i pa tro fasil pour vini pour konmsi bat li, en pe difisil, be mon konnen sa en kou pour sa final la, Dynamo in train byen, be St Louis tou pou war en gro sirpriz. Pandan sa dernyen 2 an, Dynamo in kalifye de final bann konpetisyon apard Airtel. Zot in dan final knockout konsekitiv. An 2015, zot ti perdi dan final Intellivision Cup 4-2 dan penalti kont lekip Pralinwa Light Stars, apre ki match ti egal 2-2 apre letan prolongasyon. E an 2016, vedir lannen pase, zot 10 zwer ti perdi 3-2 kont St Michel United dan final Pirail Group Cup. E sa lannen, pour premye fwa, Northern Dynamo in kalifye final Lakoup Airtel. Apre rat en premye tit mazer de fwa, kestyon ki bokou pe demande, eski sa lekip Nor Mahé pe koste pli pre avek son premye tit mazer dan Sesel? Depi Dimans, preparasyon pe al byen. Mon satisfe 100%. Tou zwer i committed. Zot pe montre sa lanvi, sa langazman, sa determinasyon ki sa voyaz, zot dir nou pou bezwen ganny lakoup. Lantouraz Northern Dynamo i krwar ki keksoz sa fwa si pou diferan dan sa enn final, e pa fodre dir ou ki sa lekip i tre konbativ ler in ariv dan match e zot annan repitasyon skor gol enportan tar dan match kont zot bann adverser. E touzour konsernan sa final Lakoup Airtel ant St Louis e Northern Dynamo, federasyon pe met an plas serten mezir pour ki tou i deroul dan lord e lape. Leksplikasyon Sekreter Zeneral Federasyon Foutbol Sesel, Georges Bibi. Final ki la, mon'n apel tou le de tim, mon'n fer meeting avek lapolis, nou menm nou lo kote federasyon, nou'n anmenn sekirite prive, nou'n anmenn bann ball boys, nou'n fer meeting an preparasyon pour sa final ki pe vini. Akoz mon krwar sa lensidan ki'n arive Praslin donn nou leson pour nou tir ladan. E avan match nou pou koz ek bann zofisye, parski i enportan pour nou koz ek zot. E kot tou changing room pour Sanmdi, pou annan sekirite kot sak changing room, personn pa pou ganny drwa asiz anba. Nou fer sir ki tou dimoun i mont anler, ouswa zot dan graden, e mannyer ki sekirite pou partou. Akoz nou fer sir ki menm kot i vann tiket, nou pa pou vann tiket dan koulwar kot abitye vann tiket dan main gate, nou pou met en stall deor, ou a vann tiket, apre ou a vin prezant ou tiket. Nou pou fer sir osi ki a lavenir nou met bann lansenny ki napa alkool anndan, pa fimen anndan. E afiramezir a lavenir nou pou fer sir ki nou pou kapab ganny lasistans lapolis e fer sir ki nou annan en fason tyeke lo bann dimoun ki antre, ki si i annan lalkol, i pou bezwen konsonm son lalkol deor, nou pa pou pran son lalkol, swa i antre san lalkol, swa i konsonm son lalkol deor, apre i antre. Touzour foutbol, ozordi i annan match dan kad konpetisyon Lakoup Federasyon, kot Etoile FC i fer viktwar 3-0 kont Seleksyon anba 19 an. Touzour match pour Lakoup Federasyon, demen dan Stad Amitie, lekip Praslinois Light Stars pou kont Veteran Mont Buxton. Volleyball, ozordi i annan match semifinal lekip dezyenm divizyon Lakoup Glen Marine ki'n zwe, Breakaway i bat St Francis 3-7-0, ASU i fer viktwar 3-7-0 kont Praslin Girls, e zisteman bann match semifinal i kontinyen demen. Lekip fanm dezyenm divizyon, 1h30 apremidi, se Anse aux Pins Sisters ki pou kont Praslin Island Pearl. 3h apremidi, Cascade pou kont La Digue Stars. Sa pou swiv 4h30, match zonm dezyenm divizyon, Outsiders pou kont Grand Anse Praslin Boys. 6h diswar, match zonm premye divizyon, La Digue pou kont ASU Boys. Tou match pou zwe lo court La Promenade. Handball, demen pou annan bann match Lig Mohan ki pou zwe. Match fanm, midi, Au Cap Pearls pou kont Anse Royale Sisters. Pou swiv 3h, MF Storm kont Au Cap Sisters. Par kont pour bann zonm, 1h30, AC Brothers pou kont Anse Royale Brothers. 4h30 apremidi, Duranta Brothers pou kont Super 8. Demen pou osi annan beach soccer, 4h, dezyenm round league, Sunrise pou kont Real Maldives, 5h15, Beach Boys pou zwe kont Equator. Tou match pou zwe kot Cable and Wireless Arena. Kontinyen avek basketball, bann lekip ki pou reprezant Sesel dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen in deza ariv Madagaskar avan konpetisyon i konmanse demen. Se le de sanpyon sezon pase, Beach Challenge e Beau Vallon Heat, osi byen ki Premium Cobras, ki reprezant Sesel dan sa tournwa rezyonal. Sa bann lekip ti kit pei bomaten. Kot erport bomaten, bann zwer i fer zot bann formalite neseser avan pran avyon pour Madagaskar. Beach Challenge i le sel lekip fanm ki pe reprezant Sesel. Byensir, i premye partisipasyon sa lekip dan sa tournwa rezyonal, me mazorite zwer dan lekip in deza reprezant lezot klib oparavan. Pour sa deplasman, akote son bann zwer labitid, Beach Challenge in ranforsi avek trwa zwer, sa i Sherifa Agatine e Samia Asba, sorti Hot Shots, osi byen ki Agnès Bristol, sorti avek lekip Anse Etoile Stars. Sa ki arive dan konpetisyon sanmenm. Either mon gannyen, either mon perdi, be selman pour mwan i pou en leksperyans ki en premye lekip, en zenn manm lekip ki mon pe ale avek, e mon pe fer sir konmsi pour dir be sa bann manrmay i ganny ekspoze lo nivo enternasyonal. Parey lo kote Samia konman big man, e parey lo kote Sharifa konman pti zwer, zot de Agnes, se mon bezwen en pe dimoun konmsi pour taye, pour pous sa bann zenn manrmay, konmsi pour zot eksplwat zot en pe lo sa court, e montre zot, eksplik zot konmsi ki mannyer konpetisyon enternasyonal i ete, e demen petet national team, zot in ganny en avangou, zot konnen ki zot pe al fer, e zot a prepar zot. Pour zonm, sanpyon Lig Sesel i Beau Vallon Heat, li osi pe fer son premye partisipasyon, me ankor dan lekip, bann zwer i deza annan leksperyans konpetisyon parey. Beau Vallon Heat pou anba gidans lantrener Alex Alisop pour sa tournwa, e lekip in osi ranforse avek trwa zwer, sa i Arnaud Arisol e Marius Fremino, sorti avek Drifters, e zwer malgas Dance, ki zwe pour Bel Ombre Marlins. Konpetisyon pour bann lekip zonm i devret alaoter, avek nef lekip an tou, trwa sorti Madagaskar, me Beau Vallon Heat pe ganny regarde konman enn bann gran favori. A se moman, nou vreman eksite, e mon bann zwer i pare, e nou pare pour nou ariv Antananarivo e fer some domaz la. Nou annan bokou determinasyon, konfidans avek sa motivasyon pour byen fer, pour fer Sesel in terms of fyer. So, e nou hope ki nou kapab anmenn sa lakoup. We really hope, you know. Mon krwar ki i enportan ki, espesyalman sa bann konpetisyon koumsa, ki ou regard ou squad e ki ou kapab reinforce li, ou reinforce. E mon krwar sa i enportan. E nou'n pran sa desizyon, konm parey mon dir ou, nou stratezi pour nou reinforce nou squad avek enn, de, trwa zwer ki vreman nou krwar ki pou anmenn sa lot dynamism lo Beau Vallon Heat. Premium Cobras i lot reprezantan Sesel dan sa tournwa. Sa lekip ki pe domin klasman premye divizyon se moman pa nouvo avek sanpyon klib Losean Endyen, zot ti sanpyon an 2005 e akote sa zot in osi perdi dan kat final. Premium Cobras pe al avek son 12 zwer labitid, vedir zot pa'n pran okenn zwer lo loan. Manager sa lekip, Roy Coley, i krwar ki zot annan tou potansyel pour fer byen ankor enn fwa. Preparasyon training in al byen pour 2 semenn, nou'n entansiv. E nou coach, nou de coach in prepar zot akoz zot konn lekspektasyon ki nou pe al gannyen Madagaskar. So, lo kote training, tou zafer in al korek. Pa'n loan personn from any other team, nou'n al nou team parey i ete. E vwala, nou tou nou ansanm, nou krwar nou pou fer en bon deroulman laba. Tou le trwa lekip pe al avek 12 zwer sakenn, e draw i ekspekte fer ozordi e tournwa pou konmanse demen. Akote bann lekip, i osi annan trwa refri ki pe al partisip dan sa tournwa en semenn. Lekip Sports SBC ensi ki Sesel i swet le trwa lekip bonn sans. E pour ou ki pou isi lokal, i annan plizyer aktivite sportif ki ou kapab al swiv. E randevou selman pli enportan se kot final konpetisyon Lakoup Airtel, sa apartir 4h30 apremidi, Stad Linite. Se la osi ki mon pou kit ou pour sa wikenn. Bon dimans, ziska nou rezwenn.